Haite giasco cherle raesco, haite rugisamen leste. Agili cana ustenas co Jerusalimo, agili le Davidoski. Bucurisailem cana pendinaelos mange te giasco cherle raesco. Haia canac amare pârne beșân andră că che porți Jerusalime. O Jerusalimu si vas dinusa răcforo, ca chidempes îl manuș andăctan. Ca te ușten îl neamuri ca închinom pes le raesche, ca ște lăudin lesco anav, palasar poruncisarteas le israelotske. Ca te beșân păl scavui aleta garimasche, îl ceavele Davidoske, ca ște Criston le poporos. Rugintumen andai pacele Jerusalimoski, colen ca iubintut Jerusalime, te avel le liniștea. E pacea te avel mașcar che ziduri, hai e liniște andă chechera bare ai durale. Ando drago mără pralengo, hai mără amalengo penav, te avel pacea andă tute. Ando drago le cheresco le raesco amare devlesco rugivman anda cheo miștimos.